Ndio natumaini kwamba nina hakika kwamba Bwana ninajua kweli yangu itamuua. Akiwa na matumaini makubwa, Bwana anajua kukulia naye, Mungu ambaye natumaini, Mungu ambaye nimekaa naye, Mungu aliyepigania nikomboe, atanipigania hapa. Biblia inasema ya kwamba akainua jiwe anapiga Goliathi na kuanguka, maana alijua Mungu angemwabudu. Mchana wa leo inua mawe, inua jiwe la maombi, inua jiwe la matumaini, inua jiwe la matumaini. Nipige Goliathi aliyekuangusha, nipige Goliathi ya magonjwa, nipige Goliathi ya vita, nipige Goliathi ya kuita. Roho uoga iondoke kwako, roho uoga iondoke kwako kuanzia leo. Angalia Bwana.